Rheina Piorwerth. Achos gai wthio chydig bach ymhellach ar hynny, da ni yn symud tuag at fywyd y tu allan i'r Undeb Ewropeaidd rwan, a da ni'n gorau edrych ar warchod buddiannau Cymru yn y cyd-destun newydd hwnnw, a da ni i gyd yn gytun. Nad dim ond faint o arian ddaw yn lle arian yr Undeb Ewropeaidd sy'n bwysig, ond sut mae'r arian hwnnw yn cael ei wario. Ond da chi'n sôn yn fyna am yr hyblygrwydd newydd alla ddod mewn rhai meysydd. Pa sicrwydd ydych chi wedi cael hyd yma, a pha fygythiadau ydych chi wedi sylwi arnyn nhw hyd yma ar yr egwyddor hwnnw? Y dyla blaenoriaethau gael ei gosod a phenderfyniadau gwariant gael ei gwneud yng Nghymru dan y gronfa newydd? Wel, dyn ni ddim wedi cael sicrwydd o gwbl am unrhyw agwedd o'r cronfa newydd. A does ddim manylion yn y manifesto a Parti Caid Wadol, a dyn ni ddim wedi clywed dim byd eto gyda'r Llywodraeth newydd. Dyna'r pam wedais i, mae'n hollol pwysig i'r Llywodraeth newydd i cyhoeddi y manylion ac i siarad da ni am y manylion. Bydd rhaid i ni yma yng Nghymru, a nid jyst yn y Llywodraeth, ond gyda pob un sydd wedi bod rhan mor pwysig yn ffordd ni wedi wario'r arian sydd wedi bod da ni dan yr Undeb Ewropeaidd, i bod yn glir am beth yw ar awgrymiadau gyda'r Llywodraeth newydd, i roi sicrwydd i ni am yr egwyddorion ni wedi sôn amdano heddi, a cydweithio da ni i cynllunio y cynllun effeithiol am y dyfodol.